Tunggal June 19, malaglagip ti anibersaryo ti ipapatay ni Filipino Olympic medalist Teofilo Ildefonso ang nabirngasan iti Ilocano Shark. Ti kauna na Pilipino ang nagabak iti medalya iti Olympic Games. Ada detalye ni Anjel Kim Pengosro. Naipas ngay ni Ildefonso ijipiddig Ilocos Norte edi November 5, 1903. Gapota di makkel iti asidag ti Karayan, nasuro na ti aglangoy. Tapno mapasaya at nati talento na, imakar manipod probinsya ang nagturong ijay Manila. Nakikadwa iti Philippine Scouts edi 1922. Ti iyaakar na kat nang pataod kadagiti baro agundaway para kenkwana. Isuan nakipasat kadagiti adu nga international kan regional events ken nang ibagi iti Pilipinas iti Olympic Summer Games iti 1928, 1932 ken 1936. Isu na ti imuna a Pilipinong atleta ang nangabak iti maysa nga Olympic medal. Ang nangabak kadagiti agsasaruno a bronze medal iti 200-meter breaststroke iti 1928 Amsterdam ken 1932 Los Angeles Olympic Games. Idi bimtak ti maikadwa a gubat sa nga lubungan, nagserbi ni Ildefonso at teniente iti Bataan idi 1942. Idi January 7, 1942, ti may ka-57 nga infantry regiment ni Ildefonso ket naituding iti critical a punto ti kangrunaan a posisyon ti gubat iti linya iti Abukay, Mauban. Nakita ti 57th Infantry Regiment ti panagtignayda iti talo alawas a critical alaban agraman dagiti daddumapay a Philippine Scout units. Idi inabakda ti may sa batalyon ti Japanese Imperial Army. Iti laksid tinapingat a panagreggetda, simuko dagiti tropa a Filipino-American iti agtultuloy a panangraot dagiti pwersa ti Hapon. Maysa ni Teofilo Ildefonso kadagiti soldado a nakipasot iti Bataan Death March. Ti karibal na iti panaglangoy ani Yoshi Churuta, may sa ateniente iti Japanese Imperial Army, ket nangawag ang mawayawayaan ngam nagkedked isuna. Pimusay ni Ildefonso iti kampo ti pagbaludan iti Kapas Tarlac, akadwa na ti kabsat na ani Chodoro ken saan apulos a nasarakan dagiti bangkayda. Kas panang bigbig, may sa monumento tinaipasdek para kenkwana babaan iti gobyerno probinsyal ti Ilocos Norte ken ti National Historical Institute nga ITA ket National Historical Commission of the Philippines ijipiddig iti 2006. Napadayawan pa iti Presidential Award for Meritorious Service babaan ken ni Presidente Ferdinand Marcos Sr. Idi 2010, nairaman isuna iti International Swimming Hall of Fame ti International Swimming Federation. Ti umuna para iti maysa a Pilipino. Ken idi 2025, naiparang ti mascot iti Palarong Pambansa 2025, kas maysa a pamadayaw iti legendary nga Ilocano Shark, ken naitampok ti silhouette ni Ildefonso iti logo. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.